Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Jadi boto hamu do, bulan na salpu mulak ma au tu huta, tu Porsea. Jala kebetulan tingki i sahat au di huta ari Rabu. Jadi molo ari Rabu di hutanami dang i, masa do onan, gok angka partiga-tiga, gok angka panuhor. Jadi au tingki i naeng manuhor manuk na oto laho panggangon bodarina i. Biasa ma, molo nga pungu do angka dongan naeng ma manggang-manggang. Jala tabo do panggangon manuk na oto sian manuk jambe biasa. Jadi hulului ma, sai hulului ma partiga-tiga manuk on. Adong ma dapot ma sada. Ba husungkun ma, "Nantulang, sadia sonari arga ni manuk na oto?" ningku kan. "Ba mamereng do ito," ninna ma. "Mamereng aha do?" ningku kan. "Ba mamereng ito, mamereng otona." "Ah, wah, i nantulang mamereng otona. Na godang cerita ni nantulang on," ningku kan. Jadi hubereng adong antar na mokmok sada manuk ni nantulang on dang i. "Molo na mokmok i sadia nantulang, timbang jo, timbang jo," ningku kan. Jadi timbang nantulang on ma. "Oh, anggo 3 kilo ito." "Sadia ma hepengna?" ningku kan. "Anggo 150 ito." "Arga ma i nantulang 150.000." "Antong songon i, na sada na i ma," ningku kan. Memang antar marniang do memang sada na i manuk ni nantulang on. Jala molo pikir anggo on antar mura do on sian na sada na i, ninna rohangku kan. "Jadi on timbang ma jo nantulang," ningku kan. Ditimbang ma. "Ah, 1,5 kilo do ito," ninna imana kan. "Bah, anggo i sadia hepengna nantulang?" ningku kan. "Anggo 350.000 ito." "Ai wah, i 350.000. Hero na marniang umarga sian na mokmok," ningku kan. "Eh, ito on, ndang iboto ito sejarah ni manuk on na dua," ninna imana kan. "Sejarah aha do?" ningku kan. "On, na marniang on, on ma na mangoto-otoi manuk na mokmok on." Jadi na rohangku, aha hubunganna? Jadi tergantung memang lam oto imana lam mura, lam pistar manuk i lam arga. Jadi disungkun nantulang on ma kan tu au. "Dia do ito, na dia do na saut di ho?" ninna imana kan. "Ah, antong songon i ndang jadi nantulang." "Ah, hea do na marniang umarga sian na mokmok," ningku kan. "Naeng mangoto-otoi do nantulang on," ningku kan. Aha ma didokkon imana? Nga naeng sipaning ni imana kan. "Ai hamu do na oto ito, olo dioto-otoi na oto." Ba ujungna sai boto hamu, mulak au tu jabu, ndang olo be au manuhor manuk na oto di huta be. Ba ujungna malalap ma, gabe nang mamanggang-manggang hami. Ala ni nantulang on ma. Selamat pagi, salam Marbella.